Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwa maovisaa ma mĩvĩa ĩtatũ ya vata ya ũthũkũmi silikalĩnĩ yake. Mĩvĩa ĩĩ nĩ nzama nene kana board sya munusipaa itatũ, Mavoko, Masaku na Tala Kangundo. Komiti ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini, Machakos County Rural and Urban Affordable Housing, vamwe na board ya aũngamĩi ma kambuni wa kĩw'ũ wa Masaku kana Machakos County Water and Sanitation Company. Vala ĩneena, ngavana wasya kana mĩvĩa ĩĩ yĩtha kĩtuĩ kĩnene kũtwaĩĩsya agenda na kwĩkĩĩthya maendeeo nĩmavikĩa kĩla ũmwe na kwĩkĩĩthya mawĩa nĩmatwaĩw'a kwa ũmĩlu. Meshack David nĩwe kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatongoesya kwĩthwa kĩthitũ kwa nzama sya mĩvĩa ĩtatũ ya vata mũno nthĩnĩ wa kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Mĩvĩa ĩĩ nĩ nzama ya munisipaa itatũ ya Mavoko, Masaku na ũla wa Tala Kangundo, nzama ya mũvĩa wa nyũmba sya thooa mũnini kana County Rural and Affordable Housing Committee, na nzama ya maũndũ ma kĩw'ũ kana Machakos County Water and Sanitation Company PLC. Today marks a truly momentous milestone for the county government of Machakos. We are gathered to witness the official inauguration of three distinct and critical governance bodies. These groups will serve as indispensable pillars in actualizing the vision and mandate of my administration. We have just formally inaugurated the board of our three municipalities, the Machakos County Rural and Urban Affordable Housing Committee, the Board of Directors of Machakos Water and Sanitation Company PLC. The County Rural and Urban Affordable Housing Committee will be the engine driving the implementation of vital housing programs, fostering strategic public-private partnership, executing effective slum upgrading initiative, and formulating robust investment plans in the housing sector. Ngavana Wavinya aineenea White House mũsyĩnĩ wa Masaku, easya ĩĩ nĩ ĩvinda yaũ ya ũthũkũmi mwaĩlu kwa mwene nthĩ. Aienda nzama ii kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku nĩwakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. We are not merely inaugurating a new board. We are officially ushering a new era, one defined by uncompromising accountability, maximize efficiency, and dignity in how we deliver one of our life's most essential resources, which is water. Kavinda kau, ngavana Wavinya nĩwakanie nzama ya maũndũ ma kĩw'ũ ĩkĩĩthye kana kambuni wa kĩw'ũ nĩwathũkũma waatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte vandũ va kũthũkũmĩthw'a ta malĩ ya kĩmbene. My interest here, interest yangu ni kazi ifanyike Machakos. I have no other interest. I've given you the boards. Please, if it's the water companies, let us go and make the water company work professionally. It is not a personal property. Kuna watu wamechukua hizi kampuni kama za maji, kama personal property. Hii sio mali ya mtu, hii ni mali ya mwananchi. Na mimi, I'm not afraid to say, ukinipita mbele tu nitapita na wewe. Because I'm carrying Machakos on my back, isn't it? Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David.